Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus uas tab tom tuaj mloog dab neeg los yog hais tias mloog neej neeg nyob rau hauv YouTube no. Hnub no kuv Tshaj Meej yuav rov qab muab ib zaj dab neeg coj los tham pub rau nej txhua leej txhua tus tau mloog dua. Vim tias tau ob peb hnub no tsis tau tuaj hais dab neeg rau nej sawv daws tau mloog lawm, twb yog hais tias muaj hauj lwm ntau tsav ntau yam, yog li ntawd thiaj li tsis khoom los mus hais dab neeg rau nej sawv daws tau mloog. Tab sis hnub no kuv yuav muab ib zaj dab neeg muaj lub npe hais tias tub ntsuag yog tub huab tais, tub huab tais yog tub qhev, coj los tham pub rau nej sawv daws tau mloog. Zaj dab neeg ntawm no hais tuaj ntawm ib tug txiv hlob, yog li ntawd nws thiaj li kom kuv muab zaj dab neeg ntawm no hais los yog tso tau hauv YouTube kom nej sawv daws txhua leej txhua tus thiaj li tau hnov thiab tau mloog. Kuv vam thiab cia siab hais tias nej txhua leej txhua tus yuav caum kuv zaj dab neeg no thaum pib mus txog rau thaum xaus, nej thiaj paub tias nws zoo li cas. Kuv tsis paub tias zaj dab neeg ntawm no nws tshwm sim los tau pes tsawg pua xyoo no lawm, los yog hais tias tau pes tsawg tiam neeg no lawm. Yog li ntawd hnub no kuv yuav rov qab muab coj los tham pub rau peb sawv daws tau mloog dua. Thov kom sawv daws ua siab ntev mloog thiab caum kuv zaj dab neeg no mus kom txog thaum xaus. Thaum ub nyob rau hauv lub teb chaws Los Tsuas, dab tsov tseem hlob thiab tsis tag li ntawd los tseem muaj nyav tuaj noj niam txiv pej xeem txhua leej txhua tus. Tsis tas li ntawd los nyav tseem sau se tib neeg. Yog li ntawd thiaj li tshwm sim muaj ib niam txiv, nkawd thiaj li yug tau ib tug tub muaj lub npe hu ua Koob. Yog li ntawd, nkawd thiaj li tu nkawd tus me nyuam ntawd los tau li 10 xyoo xwb, nkawd thiaj li tau tag lub neej txoj sia mus lawm, tau tso nkawd tus tub ntawd ua ntsuag nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Yog li ntawd tus me nyuam ntawd nws thiaj li tsis paub tias yuav mus ua dab tsi, vim tias nws kuj tseem me. Yog li ntawd nws thiaj li niaj hnub pais nuv ntses nyob rau nram ib tug me nyuam dej nyob ntawm qab zog. Yog li ntawd muaj ib hnub nws thiaj li sawv ntxov, thaum lub hnub ci ntas thiab cov duab ntxoov ntxoo ntsa tuaj mus puv rau hauv ntiaj teb no, nws thiaj li tau nqa nws tus npev thiab txib nws rab riam yuav tuaj mus cuab ntses nyob rau nram lub pas dej uas nyob rau ntawm qab zog, muaj tsob ntoo vaj khaum loj loj thiab muaj ib lub pas dej nyob rau hauv tsob qab vaj khaum hauv, kuj muaj ntses thiab tob thiab txaus ntshai kawg li. Yog li ntawd nws thiaj li tuaj mus txog nram kev, nws xav hais tias nws yuav mus khawb kab cua nab coj los nuv ntses dua. Tab sis thaum nws khawb tau kab cua nab coj los mus nuv ntses, ua cas tsis mag li. Yog li ntawd nws thiaj xav hais tias nws yuav rov qab los mus nrhiav kab tuaj cuab ntses. Tab sis tom thawj thaum nws tig los mus yuav los rov qab los mus nrhiav kab es tuaj cuab ntses dua, nws ho pom ib tug kooj nyuam qhuav plhis mos mos nyob rau saum daim nplooj qhov tsov. Yog li ntawd nws thiaj li tau khaws daim nplooj qhov tsov ntawd thiab nrog rau tus kooj los. Yog li ntawd nws thiaj li hais rau tus kooj tias, kuv xav siv koj coj los mus cuab ntses rau kuv noj. Thov koj muab koj txoj sia coj los cawm kuv txoj sia ib zaug, vim rau qhov hais tias tau ob peb hnub no kuv tsis muaj dab tsi noj li, kuv tshaib plab heev. Yog li ntawd nws thiaj li tau muab tus kooj ntawd chob rau ntawm nws tus npev thiab nqa coj mus nuv ntses. Thaum nws muab tus kooj ntawd chob rau nws tus npev coj mus cuam rau hauv lub pas dej ntev li tsib rau nas this xwb, yog li ntawd txawm muaj ib tug ntses pas nais loj tuaj tom nws tus npev. Yog li ntawd nws thiaj li chua thiab rub tau los. Thaum nws rub tau tus ntses ntawd tawm los, nws muab tshem, cas tus kooj tseem zoo zoo nkauj li qub, tus kooj twb tsis tau ua cas. Nws thiaj xav hais tias nws cuab ib tug ntses loj kawg nkaus thiab ua rau nws zoo siab tshaj plaws li. Nws hais tias ntshe nws yuav tsis cuab lawm, tab sis nws ho xav tias nyuam qhuav laib ib tug xwb rov qab cuab seb puas muaj ib tug loj dua tso. Yog li ntawd nws thiaj li rov qab muab nws tus npe thiab tus koob ntawd cuam mus rau hauv lub pas dej dua. Yog li ntawd kuj ho tsis tom ib tug ntses loj lawm, thiaj li muaj ib tug ntses me tuaj tom, nws thiaj li rub tau los. Cas laib tus ntses me lawm xwb tsis muaj tus loj li tus qub lawm. Yog li ntawd nws thiaj xav hais tias yog li ntawd ntshe yuav tsis muaj ntses lawm. Nws thiaj li tsis cuab lawm, nws xav tias nws tsum tias tag kis mam tuaj cuab dua. Nws thiaj li tau muab nws tus koob ntawd nqa nrog nws ob tug ntses rov qab los txog pem daim nplooj qhov tsov pem no. Nws thiaj li rov qab muab tus koob ntawd tso nrog tus koob ntawd lub plhaub uas plhis nyob rau ntawm daim nplooj qhov tsov ntawd zoo li qub. Yog li ntawd nws thiaj tau los tsev lawm. Nws los txog pem tsev no, nws muab nws tus ntses coj los ci noj tag. Yog li ntawd tau ob hnub thiab peb hnub tom qab ntawd, nws thiaj li taug kev rov qab tuaj mus nuv ntses dua. Tab sis thaum nws taug kev tuaj mus txog nram ib tog kev, nws kuj ntsib ib tug tij laug tab tom taug kev tuaj txog nrad thiab. Yog li ntawd tus tij laug ntawd thiaj li nug nws tias, Ob, tus kwv, koj yuav mus ua dab tsi? Yog li ntawd Tub Koob los yog hais tias Tub Ntsuag thiaj li teb rau tus tij laug ntawd tias, Kuv yuav tuaj mus cuab ntses nram hav dej nrad. Yog li tus kwv, koj puas kam kuv nrog koj mus thiab? Tus tij laug ntawd kuj tau nug Ntsuag li ntawd. Ntsuag hais tias, Kuv kam kawg, yog hais tias koj yuav mus, tab sis ntshe tsam koj muaj hauj lwm es koj tsis khoom xwb lauj. Yog li ntawd, tus tij laug thiaj tau teb rau Tub Koob hais tias, Kuv tsis ua dab tsi, kuv niaj hnub nyob xwb, kuv nrog koj mus nuv ntses ib chim wb mam li los yom. Yog li ntawd tus tij laug ntawd thiaj li tau nrog Tub Ntsuag mus nuv ntses lawm. Thaum nkawd mus txog rau nram hav dej, yog li ntawd Ntsuag thiaj li nug hais tias, Tij laug, thov txim tsis tau nug koj lub npe, koj hu li cas? Koj puas kam qhia rau kuv thiab nej nyob rau qhov twg? Yog li ntawd Ntsuag thiaj li nug tus tij laug ntawd li ntawd tag, tus tij laug ntawd thiaj li teb rau Ntsuag, los yog hais tias teb rau Tub Koob hais tias, Kuv lub npe hu ua Kha, kuv txiv yog huab tais, tab sis kuv txiv tau tag sim neej lawm. Yog li ntawd tshuav kuv niam thiab kuv ib tug muam nyob rau pem tsev. Yog li ntawd Ntsuag mam li paub hais tias Kha yog tub huab tais. Ntsuag thiaj li hais rau Kha tias, Tij laug Kha, koj yog ib tug tub huab tais, koj tuaj nrog kuv nyob ua si thiab cuab ntses zoo li no, koj tsis ntshai koj niam lawv cem los? Yog li Kha thiaj li teb rau Ntsuag tias, Tub Koob, kuv niam yog ib tug niam huab tais, kuv niam yeej hlub tshua txhua leej txhua tus. Kuv tuaj nrog koj ua si xwb kuv niam yeej yuav tsis cem li os. Txawm koj yog ib tug me nyuam ntsuag tsis muaj niam muaj txiv los kuv niam yeej tsis xav li cas. Yog li ntawd nkawd thiaj sib tham thiab cuab ntses ib hnub. Kuj tsis mag ntses li, nkawd cuab lawm ib tug me nyuam ntses me me xwb. Yog li ntawd Ntsuag thiaj li hais tias, Tij laug Kha, wb tuaj cuab ntses ib hnub no tsis laib ib tug ntses loj, laib ib tug me nyuam ntses me me no xwb. Yog li ntawd kuv muab rau koj. Kha thiaj hais rau Ntsuag tias, Koob, koj yog me nyuam ntsuag, koj tsis muaj niam muaj txiv, cia nqa mus rau koj noj. Txawm wb nuv tsis laib ntses los pem tsev kuv muaj niam thiab muaj kuv tus muam nkawd ua zaub ua mov rau kuv noj lawm. Muab tus ntses ntawm koj nqa coj mus ci rau koj noj. Yog li ntawd, Ntsuag nkawd thiaj li tau tig rov qab los tsev. Thaum nkawd los txog pem tsev lawm, Kha thiaj hais rau Ntsuag hais tias, Koj nyob, kuv mus tsev lawm. Ob peb hnub kuv mam li rov qab tuaj nrog koj ua si dua. Thiab yog koj khoom no koj tuaj nrog kuv ua si pem peb lub vaj loog. Yog li ntawd, Ntsuag thiaj tau teb rau Khas tias, Ua li os tij laug Khas, koj mus ua ntej, ob peb hnub yog kuv khoom kuv mam li tuaj. Yog hais tias kuv tsis tuaj ua si pem koj ces koj mam li rov qab tuaj saib kuv xwb as. Yog li ntawd, Khas thiaj rov qab los mus tsev lawm. Ntsuag thiaj li los muab tus ntses ntawd ci noj thiab pw ib hmos kaj ntug tag kis. Nws thiaj xav tias nws yuav rov qab tuaj mus cuab ntses dua. Yog li ntawd, nws thiaj li npaj nws cov khoom thiab cov kab uas yuav rov qab tuaj mus cuab ntses dua tshiab. Yog li ntawd, hnub ntawd nws thiaj li tuaj mus cuab ntses ib hnub, rov qab cuab li ib tug ntses li qub dua xwb. Nws thiaj los pw ib hmos. Tag kis yuav kaj ntug, nws tshaib plab dhau lawm, yog li ntawd nws thiaj li npau suav pom ib co txiv hmab txiv ntoo uas ntau tshaj plaws, de noj los yeej tsis tag li. Thaum nws npau suav nws xav hais tias nws yog tiag, yog lam muaj tej thaj txiv hmab txiv ntoo ntau npaum li ntawd ntshe yuav noj thawm niaj thawm xyoo tsis mus nrhiav dab tsi los noj lawm. Tab sis qhov tseeb tiag yog nws npau suav xwb. Thaum nws tsim dheev los txog, ua cas yog npau suav xwb tsis yog tiag thiab. Nws thiaj li mloog ua cas nws tshaib plab ua luaj thiab ua rau nws lub zog ntaug tag li lawm, tsis muaj zog yuav tuaj mus cuab ntses li lawm. Yog li ntawd, tab tom zoo sij hawm thiab, Khas thiaj li ntim tau ib co mov. Khas thiaj li tuaj coj thiab tuaj yaum nkawd mus cuab ntses. Tab sis thaum Khas tuaj txog ntawm Tub Koob lub tsev los yog hais tias Ntsuag lub tsev, ces Ntsuag tshaib tshaib plab, Ntsuag twb sawv tsis tau. Yog li ntawd, Khas thiaj li tau muab Khas cov mov rau Ntsuag noj tag, Ntsuag thiaj li muaj zog, Ntsuag thiaj li sawv tau los zaum. Nkawd thiaj li sib tham, sib tham ntau tsav ntau yam. Yog li ntawd, thaum nkawd sib tham txaus, Khas thiaj hais rau Ntsuag tias, Yog koj muaj zog lawm ces wb rov qab mus cuab ntses dua. Yog li ntawd, Ntsuag thiaj tias, Mus los mus, tsam no kuv twb mus tau lawm ces wb rov qab mus cuab ntses dua. Yog li ntawd nkawd thiaj li taug kev tuaj mus cuab ntses rau nram tus me nyuam dej. Tab sis thaum nkawd tuaj mus txog rau nrad, ces Khas yog tus loj dua Tub Koob lawm, los yog hais tias Khas loj dua Ntsuag lawm. Khas thiaj hais rau Ntsuag tias, Wb muab tus me nyuam dej me me no cais kiag, es wb mus muab lub pas nrad daus kom nqhuab wb mus txhom thiaj laib coob. Yog li ntawd, Ntsuag thiaj li teb rau Khas tias, Wb twb tsis muaj dab tsi daus es puas yuav nqhuab tau mas? Khas thiaj li hais rau Ntsuag tias, Txhob txhawj mas, kuv twb muaj kuv ob sab khau no, wb mam muab kuv ob sab khau no daus xwb. Yog li ntawd nkawd thiaj li mus khawb av coj los thaiv tus me nyuam dej me me ntawd. Thaum nkawd thaiv tus me nyuam dej ntawd lawm, nkawd thiaj li muab Khas ob sab khau coj mus daus cov me nyuam pas dej uas raws tus kwj deg ntawd. Yog li ntawd nkawd thiaj li txhom lawm plaub tug ntses uas loj kawg li. Yog li Khas thiaj hais rau Ntsuag tias, Hnub no wb tuaj ntes ntses, lawm plaub tug ntses loj kawg li. Yog li kuv muab ob tug rau koj, kuv yuav ob tug xwb. Ntsuag thiaj hais rau Khas tias, Tij laug, koj tsev neeg muaj peb leeg diam, koj nqa peb tug, kuv tsev neeg tsuas muaj kuv xwb ces kuv nqa ib tug rau kuv xwb los yeej tau lawm. Yog li ntawd Khas thiaj hais tias, Yog koj tsis kam yuav ob tug ces kuv muab ib tug rau koj xwb, yuav tsaus ntuj lawm ces wb rov qab mus tsev. Yog li ntawd nkawd thiaj li tau tig rov qab los mus tsev. Thaum nkawd los txog pem tsev no, ces hnub twb poob qho lawm. Kham thiaj hais rau Ntsuag tias, Kuv mus tsev lawm, koj pw, tag kis yog kuv khoom no kuv mam li tuaj nrog koj ua si dua. Yog li ntawd, Ntsuag thiaj hais rau Kham tias, Ua li los tau, twb tsaus ntuj lawm, koj mam li mus. Thaum Kham los mus tsev lawm ces Ntsuag thiaj li los mus pw. Ntsuag twb tsis muab Ntsuag tus ntses coj los ci noj, vim Ntsuag xav hais tias yog muab ci noj hmo no lawm, ntshe tag kis yuav tsis muaj dab tsi noj tshais, ntshe yuav rov qab tshaib plab thiab tsis muaj zog mus nrhiav khoom coj los noj dua nyob rau hnub tshiab lawm. Yog li ntawd, Ntsuag thiaj li muab tso rau hauv ib lub tais txawb rau ntawm lub me nyuam txee. Kuj yog hmoov tsis muaj thiab Ntsuag tau pw, Ntsuag tsaug zog lawm, ib tug miv thiaj tau los muab Ntsuag tus ntses kwv coj mus noj tag. Yog li ntawd tag kis Ntsuag sawv los txog, Ntsuag mus saib ua cas tsis pom Ntsuag tus ntses lawm. Ntsuag mam li ntsia tim cov kaum tsev no has cas pom lub taub hau ntses nyob rau tid, thiab pom tus miv tab tom nqis los yuav rov qab los noj lub taub hau ntses dua. Yog li Ntsuag thiaj hais rau tus miv tias, Miv, ua cas kuv twb tsis muaj dab tsi noj, kuv thiaj li cia tus ntses no koj noj tshais xwb. Ua li cas koj twb txawj tom nas thiab txawj nrhiav noj, koj ho tsis mus nrhiav noj es koj ho muab kuv tus ntses noj tag li? Koj tsis ntshai tsam kuv muab koj tua noj los? Yog li ntawd tus miv thiaj li quaj ob peb suab thiab khiav los ncig Ntsuag sab ko taw. Yog li ntawd Ntsuag thiaj li muab tus miv ntes los saib saib tag thiab muab plhws plhws tag Ntsuag rov qab muab tso lawm. Ntsuag thiaj xav tias, Ua cas tshaib plab tag mus no, niag miv no los tseem muab kuv tus ntses noj tag lawm thiab, xyov kuv yuav ua cas li lauj no. Ntsuag xav li ntawd tag, Ntsuag thiaj li hais tias, Kav liam, txawm miv muab noj tag lawm los kuv mam li mus cuab dua. Hnub no kuv mam li mus tho ib co kab coj mus cuab nram lub pas dej nrad dua. Yog li ntawd hnub ntawd Ntsuag thiaj li mus tho tau ib co kab, Ntsuag thiaj li rov qab nqa Ntsuag tus npe coj mus cuab rau nram lub hauv paus vaj khaum uas muaj lub pas dej loj nrad dua. Thaum Ntsuag mus txog nrad lawm, Ntsuag tab tom muab Ntsuag tus npe chob laib cov kab thiab cuam mus rau pas dej, ua cas Ntsuag ntsia pem qab na has, muaj ob tug hma lawv ntsuag qab tuaj txog pem. Yog li Ntsuag xav hais tias, Ua li cas zaum no ho muaj ob niag hma ntawd lawv kuv qab tuaj txog ntawd thiab, ntshe kuv yuav raug hma muab tom lawm lauj, vim rau qhov tias kuv tsis muaj phom thiab tsis muaj dab tsi yuav tua nws li. Yog li ntawd Ntsuag mam li xav txog hais tias, Kuv twb muaj kuv rab riam nyob rau ntawm kuv ib sab no thiab, yog nws los kuv muab kuv rab riam no tua kiag xwb thiab ntag. Yog li ntawd ob tug hma thiaj li nkag kiag los mus rau nram Ntsuag. Thaum ob tug hma los yuav luag txog Ntsuag, Ntsuag thau hlo Ntsuag rab riam yuav luag tua ob tug hma thiab. Tab sis ob tug hma kuj ho tsis tom Ntsuag, vim rau qhov tias ob tug hma ntawd nws yog Ntsuag niam thiab Ntsuag txiv ob tug xyw. Yog li ntawd, tus txiv hma loj thiaj hais tias, Ntsuag, koj niaj hnub tuaj nuv ntses ntawm no xwb es koj nuv puas lab ntses thiab mas? Yog li ntawd Ntsuag thiaj li teb tias, Kuv nuv tsis lab li os, vim hais tias ntses tsis kam tom npe li. Tej hnub kuj nuv lab ib tug, tej hnub kuj nuv tsis lab li thiab. Hnub no los kuv tsis muaj dab tsi noj, kuv kuj tshaib plab kawg li. Yog li ntawd tus niam hma thiaj hais rau Ntsuag hais tias, Me tub, koj niam thiab koj txiv tau tuag tso koj tseg los ntev lawm, ntshe koj yuav txom nyem thiab niaj hnub nrhiav noj nrhiav haus nyuaj heev li. Koj txhob muab koj cov kab ntawm koj cuab lawm, vim tias ntses tsis nyiam noj. Koj mus khaws ib lub txiv vaj khaum coj los cuab, vim tias tsob vaj khaum no nws txi civ ntau heev li. Nws poob los mus rau hauv lub pas dej, koj cov ntses twb noj tsob txiv vaj khaum no tsau lawm, nws thiaj li tsis noj koj cov kab. Koj mus khaws ib lub txiv vaj khaum coj los cuab xwb koj yuav tau ntses ntau heev li. Yog li ntawd Ntsuag thiaj xav hais tias xyov yog tiag los xyov yog ob niag hmo ntawd dag Ntsuag xwb thiab, Ntsuag kuj tsis paub. Yog li ntawd Ntsuag thiaj li tau teb hais tias, puas yuav mag tiag li neb hais mas? Yog li ntawd tus txiv hma thiaj li teb Ntsuag tias, kav tsij mus khaws coj los cuab, yog tsis mag koj mam li cem wb. Yog li ntawd Ntsuag thiaj li mus khaws, yos khaws txiv vaj khaum lawm. Thaum Ntsuag yos khaws lawm txiv vaj khaum ob peb lub nqa ntawm tes los txog ntawm qhov Ntsuag yaum ruab ntses ntawd, ua li cas Ntsuag ntsia na has twb tsis pom ob tug hma lawm, saib qhov twg los qhov du lug xwb. Ntsuag thiaj xav tias npab cas txawv ua luaj, kuv sim lam muab lub txiv vaj khaum no cuab rau hauv seb puas mag ntses. Yog li ntawd Ntsuag thiaj li tau muab lub txiv vaj khaum chob rau Ntsuag tus npe coj mus pov rau hauv lub pas dej. Ua cas nyuam qhuav pov kiag rau hauv xwb ntses tiam sis khiav dub vog tuaj mus noj lub txiv vaj khaum lawm. Yog li ntawd hnub ntawd Ntsuag thiaj li cuab lub ntses ntau kawg nkaus li, ua rau Ntsuag zoo siab tshaj plaws li. Ntsuag xav hais tias zaum no kuv cuab lub ntses ntau tag npaum no, ntshe yuav kav kuv noj ntev heev li. Yog li ntawd hnub no kuv cuab li no xwb kuv nqa tsis tag lawm, lwm hnub kuv mam li tuaj cuab dua. Yog li ntawd Ntsuag thiaj li tau nqa cov ntses ntawd coj rov qab los mus txog pem Ntsuag lub tsev. Ntsuag thiaj li mus txiav taws coj los qha, muab cov ntses ntawd coj los phais thiab muab qha. Ntsuag thiaj li noj cov ntses ntawd tau ib lub hlis, Ntsuag thiaj li tsis tau mus cuab ntses lawm. Thaum Ntsuag noj cov ntses ntawd tag, ces twb muaj li ib lub hlis lawm. Yog li Ntsuag rov qab tuaj mus cuab ntses, thiab rov qab tuaj mus nram tsob vaj khaum nrad dua. Thaum Ntsuag tuaj mus txog nrad, ces Ntsuag xav hais tias tej zaum tsob vaj khaum nws tseem txi txiv zoo li qub. Tab sis thaum Ntsuag tuaj mus txog nrad ces tsob vaj khaum twb dua txiv tag lawm, tsis muaj txiv lawm, vim tias Ntsuag twb mus tsev tau ib lub hlis lawm, Ntsuag tsis tuaj. Yog li ntawd Ntsuag thiaj li rov qab mus khawb kab cua nab coj los nuv dua. Yog li ntawd hnub ntawd Ntsuag thiaj li nuv lawm ib tug ntses. Ntsuag thiaj li muab ci tau siav, Ntsuag tab tom yuav noj su. Tom thawj muaj ib tug pob thaub, nws ho taug kwj deg tuaj txog ntawd, tuaj nrog Ntsuag tham tham. Nws tias, Ob, me tub, koj tuaj cuab ntses no, koj cuab puas mag ntses li? Yog li ntawd Ntsuag thiaj li tau teb rau tus yawg laus ntawd hais tias, Ob, yawg, kuv tuaj cuab ntses no tsis mag li os hnub no na. Kuv cuab lawm tib tug ntses no xwb, kuv tab tom muab ci tau li no xwb as. Es koj ho tuaj mus dab tsi los? Yog li ntawd tus pob thaub ntawd thiaj hais tias, Me tub, kuv ces tab tom taug kev thiab taug kwj deg no tuaj seb puas muaj dab tsi kuv yuav rho coj mus ua noj xwb as. Yog li ntawd, Ntsuag thiaj li ci tau tus ntses siav los. Ntsuag xav hais tias, Npab, cas tshaib plab tag npaum no, tus thaub laus ntawd nws ho tsis mus tsev li thiab. Kuv yuav noj los tus ntses me me xwb tsis txaus wb ob leeg noj, kuv tsis noj los nws yuav tsis mus tsev ces kuv tshaib plab dhau lawm. Ntsuag thiaj li txiav txim siab muab tus ntses no coj los noj. Ntsuag thiaj li dam vog taub hau los yog hais tias qhov ntau rau tus yawg laus ntawd noj. Ntsuag thiaj li noj vog me me nram ko tw no xwb. Yog li ntawd Ntsuag thiaj li muab tus ntses faib rau nkawd noj tag. Tus yawg laus nws thiaj hais rau Ntsuag tias, Koj puas kam coj kuv mus saib koj lub tsev? Yog li ntawd Ntsuag thiaj li hais rau tus yawg laus tias, Yawg, kuv tsis muaj niam muaj txiv lawm, kuv tsis muaj tsev nyob, kuv nyob ib lub tsev me me aiv, vov nqeeb dog dig xwb, kuv yuav tsis coj koj mus saib kuv as. Yog li ntawd tus yawg laus tias, Los yog li ntawd koj tsis coj kuv mus saib koj, ua li koj puas kam nrog kuv mus saib kuv, es kom lwm hnub koj paub kuv koj thiaj li tau tuaj saib kuv thiab? Tab sis mas tus yawg laus nws twb paub hais tias Ntsuag yog ib tug neeg siab zoo, yog li ntawd tus yawg laus nws thiaj li nug Ntsuag li ntawd. Yog li ntawd Ntsuag hais tias, Yog li ntawd koj lub tsev nyob puas deb thiab? Tus yawg laus ntawd thiaj li hais rau Ntsuag tias, Kuv lub tsev nyob kuj tsis deb ntawm no thiab, nyob puag tim cov hav zoov loj loj tid xwb. Koj nrog kuv wb mus saib kuv ob peb hnub koj thiaj li paub tuaj saib kuv. Yog li ntawd Ntsuag thiaj li nrog tus yawg laus ntawd mus. Nkawd thiaj li mus txog rau puag tim tus yawg laus ntawd qhov chaw nyob puag tim cov hav zoov laus. Tus yawg laus ntawd thiaj li hais rau Ntsuag tias, Ntawm no yog kuv lub tsev thiab kuv qhov chaw uas kuv nyob. Tus yawg laus ntawd ua tau ib lub tsev nruab vov nqeeb nyob rau puag tim plawv zoov, yog li ntawd nws lam nyob rau tid, thiaj li coj Ntsuag mus nrog nws nyob tau ob peb hnub. Ntsuag thiaj hais tias, Yog kuv twb tuaj nrog koj nyob ntev ntev lawm, ob peb hnub lawm, kuv yuav rov qab mus tsev. Yog li ntawd koj puas kam kuv rov qab mus tsev, thiab kuv tsis tau luag mus no puag tid, es koj puas kam xa kuv rov qab mus rau puag tim qhov chaw uas kuv tuaj nuv ntses tid? Yog li ntawd tus yawg laus ntawd thiaj hais rau Ntsuag hais tias, Me tub, koj los twb tsis muaj niam muaj txiv lawm, txawm hais tias koj mus los koj yeej tsis muaj tsev nyob. Yog koj kam no, koj nrog kuv nyob no, vim kuv los laus lawm, tsis paub tias yuav nyob pes tsawg hnub ntxiv. Yog li ntawd Ntsuag xav xav, Ntsuag thiaj hais tias, Yog koj kam los kuv nrog koj nyob los tau. Txawm kuv mus los kuv yeej tsis muaj tsev nyob ib yam li koj hais, ces kuv nrog koj nyob no los yeej tau kawg. Yog li ntawd Ntsuag thiaj li nrog tus txiv ntxawm ntawd los yog hais tias tus yawg laus ntawd nyob tau ntau xyoo. Tus yawg laus ntawd thiaj li tau qhia txuj ci, qhia khawv koob rau Ntsuag. Yog li ntawd Ntsuag thiaj li nrog tus txiv ntxawm ntawd nyob los tau muaj xya yim lub xyoos rau ntawm lub hav zoov ntawd. Ntsuag loj tiav hluas lawm, yog li ntawd Ntsuag thiaj li yuav rov qab los mus tsev thiab rov qab los mus saib Ntsuag qhov chaw nyob seb zoo li cas lawm. Ntsuag thiaj hais rau tus yawg laus tias, Yawg, kuv twb tuaj nrog koj nyob tau ntau ntau xyoo lawm, kuv xav rov qab mus saib seb kuv qhov chaw nyob zoo li cas tag lawm. Yog li ntawd yawg thiaj hais rau Ntsuag tias, Me tub, koj loj tiav hluas lawm, txawm koj yuav mus los kuv yeej tsis txwv koj. Tsis tas li ntawd los kuv paub hnub nyob xwb, kuv tsis paub hnub tuag. Yog koj yuav mus los koj mus koj, vim kuv twb qhia kuv tej txuj ci tes taw rau koj tag lawm. Thiab yog koj yuav mus no, kuv muab kuv rab ntaj hwj huaj no rau koj coj mus tiv thaiv koj tus kheej, los yog hais tias pab koj tus kheej. Yog li ntawd Ntsuag thiaj li txhos caug thiab txais rab ntaj ntawm tus yawg ntawd los. Ntsuag thiaj hais rau yawg hais tias, Yawg, koj nyob, kuv mus li ob peb hnub xwb kuv yuav rov qab los. Yog li tus yawg ntawd thiaj li teb rau Ntsuag hais tias, Me tub, yog koj mus lawm koj txhob rov qab tuaj lawm. Txawm koj tuaj los koj yuav nrhiav tsis tau kuv lawm, thiab txawm koj tuaj los kuv tsis muaj txoj sia yuav nrog koj nyob lawm. Koj kav tsij mus nrog niam txiv pej xeem thiab nrog neeg zej zog nyob rau pem qhov chaw koj nyob qub dua, es koj thiaj li tau luag na. Yog li ntawd Ntsuag thiaj li ua ib siab ncaim Ntsuag tus xib fwb los yog hais tias tus yawg laus ntawd los lawm. Thaum Ntsuag los txog rau pem Ntsuag qhov chaw nyob, ua cas Ntsuag ntsia na has Ntsuag lub tsev twb tuaj nroj vov tag ho twb tsis pom Ntsuag lub tsev lawm. Yog li ntawd Ntsuag thiaj li ua ib siab tsis mus nyob pem Ntsuag lub tsev. Ntsuag thiaj li tau tuaj nyob rau nram hav dej, nram tsob vaj khaum loj loj uas muaj lub pas dej Ntsuag niaj hnub tuaj nuv ntses ntawd. Ntsuag thiaj li ua ib siab los tuam lub pheeb suab thiab los nyob rau ntawd. Yog li ntawd, muaj ib xyoos thiaj li tshwm sim muaj ib tug nyav uas loj tshaj plaws tuaj muab niam txiv pej xeem tom thiab sau se, ua rau niam txiv pej xeem txhua leej txhua tus ntshai thiab nyob tsis nyab xeeb li. Tsis tas li ntawd los tseem mus muab kha lawv lub vaj loog huab tais tsoo puas ntsoog tag. Yog li ntawd thiaj ua rau tej niam tej txiv thiab tsis tas ntawd ua rau laj mej pej xeem nyob ntxhov quav niab ntshai rwg txoj kev uas tuaj mus ua liaj ua teb thiab tuaj mus nrhiav noj nrhiav haus rau nruab liaj nruab teb. Yog li ntawd thiaj li ua rau kha tsev neeg nyob tsaus ntuj nti thiab tsis tau kev tawm mus rau qhov twg li. Kuj tseem muab kha tus muam nyiag thiab coj mus lawm. Yog li ntawd, kha thiaj hais rau kha niam tias, ua cas tus nyav no yuav heev ua luaj li, es tus nyav no yuav muab peb cov niam txiv pej xeem tom thiab tuaj muab lawv sau se ua rau lawv tej tub tej ntxhais tag lawm zuj zus. Tsis tas li ntawd los tseem muab kuv tus muam ntxawm coj mus lawm thiab. Kuv niam, yog zoo li no es yuav ua cas? Thiab tsis tas li ntawd los tau ntau xyoo lawm, kuv tsis hnov Tub Koob moo li. Tub Koob mus nyob li cas lawm? Los yog hais tias nyav twb muab Tub Koob tom lawm thiab? Ntshe kuv yuav tau txiav txim siab rov qab mus nrhiav Tub Koob lawm nram Tub Koob qhov chaw nyob nram tsob vaj khaum nrad. Qab zog seb txog rau nrad Tub Koob kha saib na has ua cas tsis mus nrhiav ces ntsuag tseem pw tib tug tsaug zog tom lawm thiab hauv ntsuag lub pheeb suab. Yog li ntawd kha thiaj li ntim tau ib pob mov, kha thiaj li tawm tuaj mus nrhiav ntsuag, puas yog koj na? Tuaj mus nrhiav ntsuag nyob rau nrad lub, los yog hais tias leej twg tuaj ua tsev nyob rau ntawm koj qhov chaw no? Yog hais tias yog koj no ces sawv los, kuv tuaj nrhiav koj. Ntsuag thiaj li hnov dheev, yog li ntawd ntsuag thiaj sawv tsees los zaum kiag. Ntsuag thiaj li tawm los hu hais tias, tij laug Kha, koj tuaj sav? Sib ncaim ntev tag npaum li no es koj tseem tuaj nrhiav kuv thiab? Yog li ntawd Kha thiaj li teb rau ntsuag tias, Ntsuag, txij thaum wb sib ntsib thiab wb sib ncaim los txog tav no, muaj teeb meem ntau tsav ntau yam tshwm sim nyob rau hauv peb lub nroog no. Yog li ntawd kuv thiaj li tsis tau tuaj nrhiav koj thiab tuaj ntsib koj lawm. Niaj hnub no koj puas paub tias muaj ib tug nyav loj niaj hnub tuaj muab niam txiv laj mej pej xeem tom thiab sau se, ua rau niam txiv laj mej pej xeem noj tsis qab pw tsis tsaug, mus ua liaj ua teb los tsis tau luag li. Tsis tas li ntawd los tus nyav no tseem tuaj muab peb lub vaj loog tsoo puas tag thiab coj kuv tus muam ntxawm mus lawm. Yog li ntawd kuv thiaj li tuaj nrhiav seb koj puas nyob lawm. Yog hais tias koj nyob no, kuv xav kom koj nrog kuv wb mus coj kuv tus muam rov qab los. Yog li ntawd Ntsuag thiaj li teb rau Kha tias, Tij laug Kha, puas muaj li koj hais tiag mas? Kha thiaj hais tias, Muaj tiag hos. Koj twb los nyob no tau ho ntev lawm, ua cas koj tsis paub tej teeb meem no li? Ntsuag thiaj hais tias, Kuv tsis paub li os, kuv nyuam qhuav los xwb, vim tias kuv mus nrog kuv tus yawg nyob puag tim hav zoov tid lawm. Yog li ntawd kuv nyuam qhuav los no xwb, kuv thiaj tsis paub tias muaj tej teeb meem no. Yog li ntawd Ntsuag thiaj li hais rau Kha tias, Yog zoo li no lawm, kuv nrog koj mus coj koj tus muam los tau, tab sis koj puas kam ua ib yam dab tsi rau kuv mas? Kha thiaj teb tias, Koj yuav kom kuv ua dab tsi los tau, tsuas yog hais tias koj kam mus coj kuv tus muam rov qab los xwb. Yog li ntawd, Ntsuag thiaj li hais rau Khav tias, yog li ntawd, koj yuav tsum mus ev zaub ev mov tuaj, thiab tsis tag li ntawd los koj tuaj koj ev kuv rab ntaj no, wb mam li mus pab koj tus muam. Koj yuav tsum tau ua kuv tus qhev, mas kuv thiaj li kam nrog koj mus coj koj tus muam na. Yog li ntawd Khav thiaj li tau teb rau Ntsuag tias, ua li los tau, yog li ntawd koj nyob kuv mus pem tsev, kuv mus npaj zaub npaj mov tuaj rau wb noj tso, wb mam li mus. Yog li ntawd Khav thiaj rov qab los txog pem tsev no, Khav thiaj los ntim txhuv thiab ntim mov, ntim nqaij, ntim zaub, es rov qab tuaj mus rau Tub Koob los yog hais tias Ntsuag nkawd noj dua. Nkawd thiaj li tuaj mus pab Khav tus muam. Thaum nkawd tuaj mus txog tim ib tog kev, Ntsuag thiaj li hais rau Khav tias, Khav, koj yog kuv tus tij laug, tab sis tam sim no koj nrog kuv tuaj lawm, kuv ho yog tus coj koj kev. Yog li ntawd, kuv hais li cas koj yuav tsum yuav li ntawd na. Thiab tsis tag li ntawd los koj yog ib tug tub huab tais, koj ib txwm tau zoo, noj qab hnav zoo thiab tsis ntsib txoj kev txom nyem. Yog li zaum no kuv yuav cia koj ua kuv tus qhev, ev wb tej khoom noj khoom haus, thiab tsis tag li ntawd los koj yuav tau nqa kuv rab ntaj no, es cia kuv mus nquas ib zaug seb zoo li cas. Yog li ntawd Khav thiaj hais tias, ua li los tau, txawm koj yuav kom kuv ua hauj lwm hnyav npaum li cas los kuv yeej kam, tsuas yog hais tias wb mus coj kom tau kuv tus muam rov qab los xwb. Yog li ntawd Ntsuag thiaj li muab cov khoom rau Khav ev tag nrho, Ntsuag thiaj li tsis pab Khav ev lawm. Nkawd thiaj li mus tau ib hnub ib hmos, thiaj li mus tshwm rau ntawm ib lub zeeg tiaj loj thiab dav tshaj plaws, muaj cov hav zoov thiab cov ntoo uas loj tshaj plaws nyob rau ntawm lub tiaj hav zoov loj loj ntawd. Yog li ntawd, Ntsuag thiaj nug hais tias, Khav, wb tuaj txog no lawm, yog li ntawd koj puas paub tias tus nyav no nyob rau thaj chaw twg? Yog li ntawd, Khav thiaj teb rau Ntsuag tias, kuv tsis paub li os, tab sis kuv hnov kuv niam lawv hais tias tus nyav ntawd nyob rau tim lub pob tsuas uas loj tshaj plaws, thiab muaj cov qhov tsua qhov zeb uas zoo tshaj plaws, ob tim lub roob dub dub loj loj tid. Yog li ntawd, Ntsuag thiaj li hais rau Khav tias, yog li ntawd hmo no wb pw no, koj mus txiav taws los rau taws thiab ua hmo rau wb noj. Khav thiaj li mus txiav taws thiab rau taws los hau mov hau zaub rau nkawd noj tag. Ntsuag thiaj hais rau Khav tias, tij laug Khav, hmo no koj pw ua ntej, kuv mus yos hav zoov lawm, ib chim kuv mam los nrog koj pw. Yog li ntawd Khav tias, hav zoov loj tag npaum no es koj yuav mus ua dab tsi mas, thiab koj mus lawm kuv tsis tau luag nyob, kuv nrog koj mus thiab hos. Yog li ntawd Ntsuag thiaj hais tias, kuv twb hais rau koj tias kuv hais li cas kom koj yuav li ntawd xwb, koj yuav nrog kuv mus tsis tau. Txawm hav zoov loj tag npaum no los koj rau taws loj loj lawm yeej yuav tsis muaj dab tsi los ua li cas rau koj. Thiab tsis tag li ntawd los yog koj ntshai no kuv mam li txiav ib riam nroj coj los tsuab koj, es koj pw ua ntej tos kuv na, txhob mus qhov twg os. Khav thiaj li tias, ua li los mas, yog koj hais li ntawd los ua li ntawd los tau. Ntsuag thiaj li tau mus txiav ib riam nroj coj los tsuab Khav. Tab sis mas thaum Ntsuag mus txiav riam nroj los txog ces Ntsuag twb ua khawv koob rau riam nroj ntawd, ces thiaj li coj los tsuab Khav. Yog li ntawd thaum tub huab tais Khav pw lawm, Ntsuag thiaj li ncig mus rau tom ib qho deb tsawv uas ntawm qhov Khav pw ntawd, Ntsuag thiaj li muab rab ntaj coj los siv Rab ntaj ntawd nws muaj hwj huaj thiaj li pum ntsuag ya mus rau tim lub pob tsuas. Thaum mus txog rau tid, ntsuag thiaj li mus ncig saib tej roob zeb roob tsuas tid tag, ntsuag thiaj li mus pom nyav muab cov neeg noj pob txha pov pawg lug, thiab muab khav tus muam khi rau saum ib lub pob zeb uas loj kawg. Yog li ntawd ntsuag thiaj li rov qab los. Thaum ntsuag mus saib tag li ntawd lawm, ntsuag pom hais tias nws zoo li cas ces ntsuag thiaj li tau rov qab los. Ntsuag thiaj los txog tim qhov chaw uas nkawd pw tim no, khav tseem pw tib tug tsaug tsaug zog, twb tsis hnov. Ntsuag thiaj li los pw rau ntawm tub huab tais khav ib sab. Tag kis kaj ntug, tub huab tais khav sawv los, tub huab tais khav tig ntsia na, ua cas ntsuag los yog tub koob twb pw ntawm yawg ib sab lawm. Yog li ntawd tub huab tais khav thiaj li tias, Ua cas nag hmo koj mus dab tsi ib hmos lawm es koj los pw thaum twg kuv tsis hnov? Yog li ntawd ntsuag thiaj li tau hais rau tub huab tais khav tias, Kuv twb los pw ntev lawm os, tab sis kuv los txog koj tsaug tsaug zog kuv thiaj li tsis tsa koj. Twb kaj ntug lawm koj mus rauv taws rau, es koj ua mov rau wb noj, wb yuav mus pab koj tus muam. Kuv twb mus nrhiav pom koj tus muam lawm. Yog li ntawd khav thiaj zoo siab heev. Khav thiaj hais tias, Yog li ntawd koj pom kuv tus muam nyob rau qhov twg? Ntsuag thiaj hais rau tub huab tais khav tias, Tij laug khav, koj tus muam mas nyav muab khi rau pem tim lub pob tsuas loj loj tid. Yog li ntawd ua mov noj tsuag tsuag wb yuav mus pab koj tus muam. Khav thiaj rauv taws ua mov rau nkawd noj tshais tag. Yog li ntawd khav thiaj li hais rau ntsuag tias, Deb tag mus no es wb mus ib hnub no puas yuav txog rau tid os? Yog li ntawd ntsuag thiaj hais rau khav tias, Tij laug khav, koj qi muag es koj khawm kuv, kuv mam li coj wb mus. Koj tsis txhob rua muag li na. Thaum twg wb mus txog lawm kuv hais tias kom koj rua muag koj mam rua muag na. Yog li ntawd khav thiaj li qi muag thiab khawm ntsuag. Ntsuag thiaj li muab rab ntaj hwj huaj ntawd coj los ua hwj huaj rau, yog li rab ntaj hwj huaj ntawd thiaj li pum ntsuag nkawd ya mus txog rau tim lub pob tsuas uas tus nyav ntawd nyob. Mus txog rau tim ntsuag thiaj hais tias, Wb tuaj txog lawm, rua koj lub qhov muag tau. Yog li ntawd khav thiaj li rua qhov muag los saib na ua li cas nkawd twb txog nws lub pob tsuas loj loj lawm tiag. Tub huab tais khav thiaj hais rau ntsuag tias, Kuv tus muam nyob rau qhov twg? Yog li ntawd ntsuag thiaj li hais rau khav tias, Koj tus muam nyob rau saum lub uas qhov tsua loj loj saud, nyav muab koj tus muam khi rau saud. Yog li ntawd wb yuav tau mus pab koj tus muam ua ntej thaum uas nyav tseem tsis tau sawv. Yog li ntawd nkawd thiaj mus txog ntua saud, ntsuag thiaj li thau hlo rab ntaj los yuav luag txiav cov hlua hlau uas khi khav tus muam. Khav tus muam hnov dheev thiab ntsia kiag khav tus muam thiaj tias, Thov koj txhob tua kuv, vim kuv tsis tau xav tuag. Yog li ntawd ntsuag thiaj hais tias, Kuv tsis yog tua koj, kuv yuav tuaj pab koj, kuv nrog koj tus tij laug khav tuaj. Yog li ntawd khav tus muam thiaj li qi muag thiab rov qab pw twj ywm lawm. Yog li ntsuag thiaj muab rab ntaj tib txiav cov xov hlau ntawm khav tus muam ob sab tes tu tag nrho. Khav tus muam thiaj li vau hlo los khawm kiag ntsuag lawm. Yog li ntawd ntsuag thiaj li xuav khav hais tias kom khav tawm los puag khav tus muam. Yog li ntawd khav thiaj tawm los khawm nkaus khav tus muam, muab khav tus muam nqa hlo, tshuav ob txoj hlua hlau khi ntawm ko taw tsis tau dim. Ntsuag thiaj li muab kiag rab ntaj hwj huaj ntawd coj los mus txiav ob txoj hlua hlau ntawd tu tag nrho. Ntsuag thiaj hais rau khav tias, Koj yuav tau coj koj tus muam neb tawm mus ua ntej ntawm lub qhov tsua no. Khav thiaj li teb rau ntsuag tias, Wb tuaj ua ke, kuv yuav tsis rov qab Yog koj tsis mus ces kuv yuav nyob nrog koj, txawm tuag los kuv yuav tuag nrog koj no. Yog li Ntsuag thiaj hais tias, Koj tsis nco qab cov lus kuv hais rau koj lawm los? Kuv twb hais rau koj tias kuv kom koj ua li cas koj yuav tsum ua li ntawd. Koj nco ntsoov tias koj yog kuv tus tub qhe. Yog li ntawd, koj yuav tsum tau coj koj tus muam tawm ntawm thaj chaw no mus. Yog hais tias xya hnub tom ntej no tsis pom kuv los ces koj niam nej txiv thiaj txhob nyob nej lub zos ntawd lawm. Nej yuav tsum khiav mus nyob rau lwm qhov. Yog li ntawd, Kham thiaj li es Kham tus muam thiab nkawd thiaj li khiav tawm ntawm lub qhov tsua ntawd los. Ntsuag thiaj li nkag mus rau tom lub qhov tsua uas Nyav pw, thiaj li mus nrog Nyav sib ntaus sib tua. Yog li ntawd Nyav thiab Ntsuag nkawd thiaj sib ntaus sib tua tau peb hnub peb hmo tsis muaj tus yeej tsis muaj tus swb li. Ntsuag thiaj hais tias, Wb twb sib ntaus los tau ntau hnub ntau hmo no lawm tsis muaj tus yeej tus swb li. Wb so ib hnub tso wb mam rov qab sib ntaus sib tua dua. Yog li ntawd, Ntsuag thiab Nyav nkawd thiaj tsum tsis sib ntaus sib tua tau ib hnub. Ntsuag thiaj li los pw, Ntsuag thiaj li ua npau suav Ntsuag tus xib hwb los qhia rau Ntsuag tias, Me tub, Nyav yog ib tug neeg muaj hwv xyeej loj tshaj plaws nyob rau thaj chaw no. Yog koj yuav siv koj cov hwj huaj thiab khawv koob nrog rau koj rab ntaj los mus tua xwb koj yuav tua tsis yeej Nyav. Koj yuav tsum muab koj rab ntaj zam xim ua xim liab thiab xim dawb mas koj thiaj tua yeej Nyav. Yog li ntawd, Ntsuag hnov dheev los ua cas twb kaj kaj ntug lawm. Ntsuag thiaj li mus txiav kiag hmab coj los zam Ntsuag rab ntaj ua xim liab thiab xim dawb. Ntsuag thiaj li rov qab mus hais Nyav tias, Kaj ntug lawm, sawv los wb rov qab sib ntaus sib tua dua. Nyav thiaj li sawv tsees los, Nyav thiaj hais rau Ntsuag tias, Hnub no yog hnub kawg lawm, yog kuv tsis tuag ces koj yuav tsum tuag, thiab kuv yuav tsis pub koj khiav dim ntawm thaj chaw no mus. Yog li ntawd Ntsuag thiaj hais tias, Kuv los ib yam, nyob rau ntiaj teb no, lub ntuj tsuas tsim tus neeg ncaj ncees los tuav tswj lub ntiaj teb xwb, tsis tsim tus neeg uas lim hiam thiab txov lwm tus txoj sia zoo li ib yam li koj los tuav tswj lub ntiaj teb no. Ntsuag thiaj li tau teb li ntawd rau Nyav, yog li ntawd Nyav chim siab heev, Nyav thiab Ntsuag nkawd thiaj li tau sib ntaus sib tua dua. Ntsuag thiaj li muab rab ntaj zam xim ntawd coj los mus txiav Nyav lub taub hau tu nrho. Yog li ntawd Nyav thiaj li txuas tsis laib lawm, vim tias nws muaj cov kob ntawd los mus lo rau Nyav cov nqaij lawm. Yog li Nyav lub taub hau thiaj los txuas tsis tau, Nyav thiaj li tuag. Yog li ntawd thiaj tau xya hnub, Ntsuag thiaj los txog tsev. Thaum Ntsuag los txog lawm, Ntsuag ho tsis mus rau pem huab tais Kham lawv tsev, Ntsuag ho rov qab los nyob nram tsob vaj khaum dua. Yog li ntawd, Kham thiaj li coj Kham tus muam los txog tsev ua ntej. Kham thiaj li los hais rau Kham niam hais tias, Ntsuag hais rau kuv tias xya hnub ces kom peb tsis pom Ntsuag los ces kom peb khiav thiab txhob nyob lub zos no lawm. Twb tau xya hnub no lawm ua cas tsis pom tub Koob los yog hais tias tsis pom Ntsuag tuaj pem no li. Yog li ntawd niam huab tais thiaj hais rau Kham tias, Koj rov qab mus nrhiav nws nram nws qhov chaw uas nej ib txwm nyob ua ke nrad. Yog Ntsuag tuag lawm, txawm peb yuav muab txog rooj teb twg los Nyav yeej yuav tsum tuaj nrhiav kom laib peb, vim Nyav xav tau koj tus muam ua Nyav tus poj niam. Yog li ntawd, Kham thiaj li rov qab tuaj mus nrhiav Ntsuag rau nram Ntsuag qhov chaw nyob. Thaum Kham tuaj mus txog rau nrad lawm, Kham ntsia na has, ua cas Ntsuag tiam sis pw tib tug tav dab rhuv saum niag ceg vaj khaum thiab. Kham mus txog nrad, Kham thiaj tias, hu tias, Tub Koob, ua li cas koj ho tsis tuaj pem kuv mas, es koj ho rov qab los nyob ntawm no, koj tsis paub tias peb txhua leej txhua tus tos koj no los? Yog li Ntsuag thiaj hais tias, Qhov kuv tsis tuaj vim yog hais tias kuv khaub khaub hlab, thiab kuv txom txom nyem. Yog li ntawd kuv tuaj mus pem nej yuav txaj muag rau niam txiv laj mej pej xeem sawv daws, thiab tsis tag li ntawd los yuav txaj muag rau koj niam, kuv thiaj tsis tuaj. Yog li ntawd Kham thiaj hais rau Ntsuag tias, koj twb yog tus cawm tau peb txhua leej txhua tus txoj sia, yog koj tsis mus, kuv niam yeej yuav tsis zoo siab. Koj cia li nqis los es nrog kuv wb mus pem peb. Yog li ntawd Ntsuag yig tsis dhau, Ntsuag thiaj li tau nqis thiab nrog Kham mus txog pem Kham lawv lub vaj loog huab tais. Mus txog pem Kham niam thiaj li tawm tuaj coj Ntsuag thiab Kham nkawd mus rau hauv tsev. Kham niam thiaj hais rau Ntsuag tias, me tub Koob, txawm koj yog ib tug me nyuam ntsuag los koj yog tus cawm tau peb txhua leej txhua tus txoj sia. Kuv yuav muab kuv tus ntxhais ntxawm rau koj yuav, thiab tsis tag li ntawd los kuv yuav muab koj tsa los ua tus huab tais tuav tswj lub vaj loog no mus ntxiv. Yog li ntawd, Ntsuag thiaj li tsis kam, Ntsuag thiaj tau teb hais tias, niam huab tais, kuv tsis yog tub huab tais, yog li ntawd kuv yuav los ua tus huab tais tsis tau. Twb tseem muaj koj tus tub Kham, yog li ntawd cia rau tub huab tais Kham ua thiab tuav lub teb chaws. Yog li ntawd niam huab tais thiaj li teb Ntsuag tias, koj yog tus neeg muaj peev xwm, koj thiaj muaj peev xwm yuav los tuav tau lub vaj loog no thiab saib xyuas tau niam txiv laj mej pej xeem sawv daws. Hais txog li ntawm kuv tus tub Kham, nws yeej yog kuv yug, tab sis kuv txaus siab cia nws los ua koj ib tug thawj tub rog, los yog hais tias ua ib tug tub pawj zeej rau koj xwb. Kuv txaus siab muab kuv tus ntxhais coj los teeb tsa rau koj ua huab tais los tuav lub ntiaj teb thiab tuav niam txiv laj mej pej xeem sawv daws. Ho hais txog nyob li ntawm Kham, Kham yuav los tuav tsis tau lub teb chaws thiab yuav los hlub tsis tau niam txiv laj mej pej xeem sawv daws, vim tias Kham yog ib tug neeg uas tsis muaj peev xwm npaum li koj. Yog li ntawd Kham thiaj li tau teb thiab hais ntxiv tias, yog lawm, kuv niam yeej hais yog lawm, koj yuav tsum yog huab tais thiab los tuav tswj peb lub teb chaws los yog tias los pov hwm peb lub vaj loog huab tais no ntxiv, koj thiaj yog tus muaj peev xwm thiaj yuav ua tau. Kuv txaus siab yuav ua koj tus tub qhev los yog hais tias ua koj tus thawj tub rog rau koj. Txawm li ntawd xwb los kuv yeej zoo siab lawm. Yog li ntawd Ntsuag tsis pom qab teb li cas, Ntsuag thiaj li ua ib siab ua li niam huab tais hais. Ntsuag thiaj li tau yuav ntxhais huab tais thiab tau los ua ib tug huab tais, ua ib tug thawj coj. Yog li ntawd zaj dab neeg ntawm no nws thiaj los xaus zoo li no. Yog li ntawd Kham thiaj tau ua Ntsuag ib tug thawj tub rog. Zaj dab neeg ntawm no nws yog ib zaj dab neeg uas zoo kawg nkaus li. Lawv hais tias yeej tsim nyog ib tug tub ntsuag los mus ua ib tug huab tais lawm, vim tias nws hlub tshua txog txhua leej txhua tus. Tsis tas li ntawd los nws kuj siab dawb siab zoo thiab nws muaj peev xwm. Yog li ntawd tus tub huab tais thiaj li tau los ua tus tub ntsuag ib tug thawj qhev, vim tias nws ib txwm ntsib txoj kev zoo xwb, nws tsis tau ntsib txoj kev txom nyem, nws tsis paub tias yuav zoo li cas. Peb ua neeg nyob los yeej zoo ib yam. Kuv vam thiab cia siab tias nej tsoom mloog sawv daws yuav txaus siab thiab yuav pab txhawb nqa kuv zaj dab neeg no. Lawm yav tom ntej kom kuv ho nrhiav tau cov dab neeg uas zoo zoo coj los hais thiab pub rau nej sawv daws tau mloog dua. Txawm kuv hais tau tsis zoo los thov sawv daws zam txim pub, vim rau qhov tias nyuam qhuav xyaum hais tshiab xwb, yog li ntawd muaj qee qhov thiaj li hais tsis tau raug sawv daws lub siab, los thov kom sawv daws lam mloog thiab pab txhawb nqa kuv, vim kuv tsis tau muaj cov khwb num tim coj los mus ua rau, yog li ntawd thiaj li tsis zoo li lwm tus.